o borok no bwtharmani yak ulo o para o kebo bemar anglagda kebo kolum kesa anglagda khakai norong para rogotai hamya saya anglagna o borok no togoi bwthar hini ki norong para rogotai kuno bemar kolum kesa anglag omo haide matong noro bini segangbo nondo kumar deburmani je bihigno Swkal chongwi bwtharlaimani hakoro phawlaimani pas balo gyako bari khoroksa samabai bose hamia bose haikai nei samabai bono bwthari pailekha tabuk je o borokno haini hai togwi bwtharlaiguka bono bwtharmani yagulo ki norong para rogo hamia kalai kala khaida engkhang ke norok sabono togwi bwtharlaiguna sabono bwtharnai sabono mazar berlainai omo haike mangke tonglaise na belai kheno lachima singsa bai ro otom chamung ro haino hai tini tai kaisa belai kheno lachima singsa party kha tiprasa dofani bisingo amo hai tomung chamung belai kheno lachimung phonokha chini tiprasa dofano amo haino salai tongka baksa borok ro sanli saltam usgang ose khoroksa bukhokjuk berino Swkal chongwi bwthari paiman se balok yako tabo haino hai same omo hai incident repeat engai tongkha baksa ba salai tongkha 2025 ni sigang je trending bwsabuti yakari kharlaimani bwsaino yakari kharmani bihingno yakari kubun buribai kharlaimani kubun chalabai kharlaimani omo hai kaisa trending engai tong phiaba tabuk 2025 pairuk 2026 faising thangai tongo tabungni kwtal trending engkha tin tiprasa dofani bisingo Swkal chongwi bwtharlaimani trending o tomung chamung tai bwsik jora engnaikho belai khen wanama singse bayabra tamo omo haike de chini tiprasa dofa ba truk tolawo kalaisinai sang asukda buini dofa ke tabuk truk kipili pohorni faising thangai tong phia ba chini tiprasa dofa rok tabuk truk je tomung chamung nukmani hingke cheng mana khaisingno himei appreciate tongma nukjago amo haino kok silchawi tongkha baksa tiprasa okra chakra ro ge bayabra tabu je tai kaisa party mong khoroksa chakra no bedua Swkal kreng hne haino hai parani borok rok kothumoi horo bono boi togoi las khe khiklai kalangi thangka ulo o borok ni langma choka bini nok nukni borok belai kheno kam laijak mukti klai laijak o bidu no nugui ang goboina ang mani mokol ni mukti ma kalai khe je borok ni mokolo mukti goboina tongui tongkhang khe noro o video no nukhe soi no nor mokol ni mukti bu klaian hne ang khakai ang tai mungsafan sana mosuklia tangi hamba bini sigang je nondo kumar deburmani bihingna Swkal chongwi bwtharmani o video ang sanamani ka bangma borok na no baksaba chajaka baksaba comment khaika nang mungsa sia Swkal tong hai tong irai tong nor puila o video no nai ge nukono bayabra norong naidi tharai togoi bwthari sa without information kuno thana rogo sering soroka talangai bulungo o borok no sogani nai tonglaika mani crime ni saga crime o borok no bwtharmani yak ulo o para o kebo bemar anglagda kebo kolum kesa anglagda o borok no togoi bwthar hini ki norong para rogo tai kuno bemar kolum kesa anglag omo haide matong noro khoroksa borok kathang no porsu haike januar haike togoi kathang haike togoi bwthar laijang nai tabuk je o borok no haini hai togoi bwthar laiguka bono bwtharmani yagulo ki norong para rogo hamia kalai kala khaida hamia saya kolum kesang nai engkhang ke norok sabono togoi bwthar laiguna sabono bwtharnai sabono mazar berlainai omo haike mangke tonglaise na belai kheno lachima singsa bai ro otom chamung ro belai kheno lachima singsa hi angmani omo hai tongo kisamese tongkana ro bwthana ko kribli bono norok chaudhuri para chaudhuri hoda jogo bichar khaiman yaklo por parani samajni tikhlai hodei bas bwthana to ke अधिकार रिया